Anta ibasa ti Proverbio 15, versikulo 16. Nasaysaya at tinapanglaw nga adda panagbutang na iti apo, ngam tinabak na nga adda parikot ti biyag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken diyak. Bakit nagdaro pa kiti Salmen? Talaga gwapo ka. Siya lang ti gwapo kada kami ang lalaki nga kakabsat. Danay! Anya pa lang dararamitom di taabay ti tawa. Umay ka na. Tagigidan tayo amangan. Tapno na mas matimangan. Umaya kong tatang! Manong Dani! Manong Dani! Apa ita siya? Namigat kayo ka din, Manong Dani? Urayan nak nga roden tatatang iji kusina, tamamigat kami. Umay ka di makipangan kada kami, Tasya? Saan? Umay kayo laang padigwan. Anya nga ita? Adobo a karne ti native a manok. Pinartimi nga min jamay sa nga upa atarakan mi, Manong Dani. Ay, kastaya. Agyaman na ka. Tanalagip nak nga umay padigwan. Ading. Awan anyaman na. Basta sika, Manong Dani. Pakaragsakak daytoy. Ay, kat mo ito nga roden ada, ita malukong. Mm. Ay, na adobo a native ko naman. Ay na, naimas ti adobo nga intudkan ka ni... anya nagan na itayan. Ni Tasya, tatang. Aywan, ni Tasya gayam. Ay, napintas mo ni Tasya Danay. Sadak kita ni tikas na tatang. Anya nga tano, isulangin ti asawaem anak kaw. Nasaysaya at mutlaeng, no mismo nga kaaruba tayo ti asawaem. Ta amumon ti ugali da. Ay, pakpakawan. Anya pa ilang ti birokam kin ni Tasya anak kaw, kat nasaya at mut atao. Sana kas ka ni Tasya ti arapap ko, tatang. Ano mga sawak? Tay na baknang. Na. Tanya ti pagkit kita mi ti bagay, baknang. Guwapo, tatang. Artistahin ko naman. Nikit din Tasya, ti reto yung kanya. Ay, pakpakawan mo, tatang. Ay na, lumakay ka, ititawin mo at 32. Danay, madimot aro napili ka launay anak ka. Intun ko nakasara ka lakit na rodon iti koggangay. Di naman pasamak day, tatang. Ipasigurado kan ka. Makasara ka to itinapak ng ababaing asawa. Sika, mate. Naimbag nga oras mo, Manong Dani. Anya ti bagam, Tasya? Umayak ko maagpa-drawing iti project ti kapsat ko. No awan ti aramidam, Kan, makisarsarita akmatan kan ka. Unay mo tanda ti babae. Dito yung labalay ti umayan na. Nagsapatos pa eh. Nagpuskul pa ti pulbos kan lipstick na. Apay, di mo kayat ni Tasya, Danay. Pakpakawan mo ta. Swerte ka kindigan ko na Amon pare, no kasta babae ti kumamat ka, talagaan naghasat ka. Hanggang tidakas na. Diyak kayat ti babaya kumamkamat. Kayat ko. Siyak ti kumamat iti may sa babae. Na, baliktad ka mo ta. Itugot nak tuman subli ka di pagdagdagusam. Barang makasara ka iti babaya na baknang. Ay, kato na. Kapag isaw, agkasapulan da iti may sa trabahador. Iti pagtrabaho ka kumpanya. No kayat mo, di si kanta apply. Ay, nagsayatan. Ay, kayat ko Diyak kayat tagyan dito yung lugar tayo. Amangan no, pikutan na pa ni Tasya. Anya? Romara kon Alvon, Erikap Monte Garahe, kalpasan ang mairwar ko ti kotse. Yes, ma'am. Alvon. Siya kung ti makamo ang mangirikat. At dagayam ka barbaro akadwayo ditoy. Anya tinagan na. Ma'am, iso ni Dani. Kalugarak mo't lain. Dani gayam tinagan na. Kumusta ka, Dani? Saan ka kadimot lang ang maikawa ditoy?
Saan mat, ma'am? Okay lang kanyak. Masanayak tumot lang. O sige, panawan kayo, Pay. Ne, pilihibak mo kang gada, ne. Agasam ta pinansin na kaadagos ni Ma'am Agatona. Agato na gan tinagan na. Damag ko maitay nga mabayinak. Nasiputam ti pa ng talyaw na kin ka, sakbay apin manaw. Ay, sos, nagasat ka. No armon na ka ni Ma'am Agatona. Ay, no armam ni Ma'am Agatona ko nakuma. Si Kamit. Apay, awan ka di pa asawa na. Apay adyak makaturok. Dajela ta adda ni ti adda iti panunot ko. LV! LV! Telepono! Uwan, ma'am. Sumbata kong ti telepono. Nas ka napilitak ti maturog. Ma'am, ngisar melan nyo ti mawag. Ada ka no dinner yo iti sigod a papapanan nyo. Kasta aya. O sige, rumarak pa'y nga rod, LV. Kan kwagaya, ma'am. Imbilin na payamapan nyo kano dagasan ni Manong Dani iti lugar a pagururayan na. Kaawan kano ti mangsundukan kwa na. Anya? O sige. Paano ti taksi nagluga ng dagiti kakadwak iti trabaho? Agpara ko iti taksi. Ano, wala damat may damang sokor ka na. Umay kan, Dani. Lumugan kan, iti kotse. Di ba't kaya, Ma'am Agato ti mang sokon kanyak? Dito'y kan sangong agtugaw. Ma'am? Sige, umaya ko, ma'am. Di ka agbabain, ha, Dani? Kasinsin ko ti boss yo. Anya na ng panglo ni madam. O sige, mapantan. Anyan ti suot na kawas. Nay, nagawid ka mat baraw. Apay, di mo matkadwa ni Danay. Saan, tata? Saan namin na pinalubusan ti kayan ayat na? Kayan ayat na. Sino may ti kayan ayat na di Manila? Ni Ma'am Agatona. Ti kasinsin ti boss may. Nabak ng tata. Anya? Kay, karo da ngay nga gawid iti kayan ayat na. Anday, tatijak mo tata. Takin na pudno na. Agdenden na dan. Ay, nagloko na Danay. Ibagam, ta iyawid na dito balay ti kayan ayat na. Iti kasta, pagsaritaan may, ti panagkalaysada. Sagbay ang maadaan da iti anak. Nagasat ni Danay no maadaan da pa iti anak, tata. Ngayon, inauna nga amang ni Ma'am Agatona ngam ni Danay. Anya? May sanabalo ni Ma'am Agatona. Ket pito pa yun ti anak da, iti day di asawa na. Anya nga tanong agawin tayo di lugar may Agato na. Anya kumamo ti aramidan tayo jay lugaryo. Imbilin ni tatang ka ni Alvon nga agawid tayo di. Iti kasta. Pagsasaritaan tayo, hindi pa nagkalay sa ta. Ay na, adaan ka mutan iti naan-anay atawan. Saan kan nga ubing? Tapno masapol nga adadagiti naganak mo amang itakder kan ka. Mabalinda ti agkasara. Ada talaang. Mga lakalangan iti dua ka lugaram amang itakder kan ka. Mabalinda itan. Una nga, Sana bali, siya kung ti makaam mo iti magastos. wala. Sige nga rin makam mo, Agato na. Nasilaw pa lang, ti silid ni kang Agato na. Kaya da sa bunit, ha? Saan pa yung nakaturap? Agato na. My love. Adakon. Ita ka lang nga sumangpat. Anyat orasan. Pasado alas 10 lang, Mat. Abay. Apay. Andi ko. Abay, pas nagtapis kalatan, Agato na. Saan aga po ta asawa na kon? Kat aramida matan ti kay kayat mo. Anya? Manipod ita.
agikat kan iti trabaho. Ito'y kalaang balay. Nawatam! Nakasta Dani, agikat ka niti trabaho. Uwin na. Isumot ti kayat may agato na. Sa bagay, oray na saan ka nagtrabaho? Agbiag kayo latan. Ngamin, nabak ng tasawam Dani. Kabailan nakabiyagan. Sigurado ang maikaw ah. Mamiss ko na lakad tayo ng agbabarkada. Kat di ba balin mo matlat at sumurot ka na kami kahit. Total, awan daw mat nanti trabaho. Nawayakan, ituuraan niya nga oras. Anyat orasan, apay ang nagbayag ka di tarwar, Dani? Anya, matantikas ta nga ugalim, agato na. Tanggalan nakmatan. Ay, buisit kit di tikas to ebiyag. Hoy, Dani, di mo ibaga kanyak ti kasta ha? Kinapudno na, swerte ka dito'y balay ko. Gapot amang mangan ka laang. Bibiyagan ka. Ah, No anya ti kayat ko, iso ti masurot. No kunak dito'y kalaang balay. Dito'y kalaang. Agtungpal ka, tanong saan. Kaasi ka kanyak. Diyos ko. Abay nga akastoy. Nakaasawa ak ngagpaisoy tinabaknang. Tapno bumaknang ak ti kunak. Ang parikutak mo't gayam. Excuse me, sir. Ay, Alaap ko matinamurungan yun, taglaba akon. LV. At ako makidawakan ka na mabalin. Ha? Anya dayjay, sir? Ada akong tatang. Le, si kamatanak ka. Bala, sumrag ka. Agyaman ak. Pasensya kayon, taima-ima ka nagawit tatang. Saan niya importante day takanyak? No adawin no awan ti pasalubong mo. Tinapatag anak ka. Umay nagmatkitain ah. Manon atawan na di ka nakita. Ay, Na, apay ngay, tadi mo matkadwa ti asawam. Kumusta ti biyag mo anang asawa itibak ng anak ka? nasaysaya at gayam tinapanglaw nga adda panagbutang na iti apo. Ah. Ngam tinabak nang adda parikot ti biyag na. Nya, Awanan ni Sir Danny. Rimwaran, kalpasan anaawat na ti kwarta ngayon dad ko. Dakkel mo't apagyamanan na kanyak tatinulungak. Grabe mo't ngamin ni Ma'am Agatuna. Ti kayat na kat ikulong na mo't ti asawa na. Ha? Ay aguray ka. Kasanon ngay no sumangpot ni Ma'am. Kat birukan na kanyak ni Sir Danny. Ay, tinasayat. Magkitak mo ton iti mabalin ko at hakawan iti balayda. Kalpasan na. Aglibas akon. Sakbay adumtang ni Ma'am Agatuna. daka sa damag Dani. Anya na ita albon. Nasarakan da kanulangan ti bangkay ti asawam anak kadasay iti swelo ti balayo. Anya? Kat ti katulong yung kano babae ti suspetsada iti kasdyan na pasamak. Manong Albon, damag ko anatay gaya man tibak nang nga asawa ni Manong Dani. Podno day tatasya. Kat na imbaglakit din tada CCTV ti balayda. Natiliwdan ti suspek. Di katulong na mutlahin. Nakabalod ita. Ay, grabe. Ay, dayta ti dakkel aparikot kadagi ti babaknang. Ta delikado ti biyagda. Podno day ta. Iso ano daduma? Nasaysayat pa iti biyag tayo ana panglaw. Nang runan no da pa nagbuteng tayo iti Diyos. Ngamdag iti baknang. No daduma, ti kinabaknang da pa iti pakaigapuan ti pakaisagmakan da. Winmet ama nung Alvon. Uray na panglaw met ti may sa atao, no di agbuteng iti apo, kat agaramid lata iti dakes. Awan met laduma na iti baknang adi na ammo ara umen ti apo. Taadamot dagiti babaknang nga ammo na ti agbuteng iti apo. Anya kay Dani. Awanan day di Ma'am Agatona. Baro ka manay. Anya ti planaw? Mga asawa ka manay? Naditigra ako. Sayang mo ti kinagwapom No, saan ka makaputot, Dani? Hawan ti mang tawid. Mga asawa ka kit di manayin. Taubing ka pa imait. Kahit pilyom tay kapadpada tamot laeng. Daytay, kaedad mo. Tapno iti kasta, agbayag ti relasyon niyo.
Na makasara ka pa iti gusto kanya. Saan ka mapukawan iti namnama, Dani? Kung nada nga rodahin, bayat na si bibiyag ti tao at dalat ta namnama. Bayat kuma asi bibiyag tayo, intay ipang pangro na tagserbi iti Diyos, nabaknang tayo man wenno na panglaw tayo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag.